Un dimanche éreintant et qui n'en finit plus. Un dimanche comme un autre, un peu froid, figé, inutile. Pas encore un dimanche d'hiver, mais presque. Avec cette absence, ce vide, cette suspension du souffle de l'air. Un dimanche englué et tremblant, comme un œuf gelé à la cantine de l'école. C'est toujours le dimanche que nous allions au cimetière, ma grand-mère et moi. Prendre l'arrosoir, juste à l'entrée à gauche, après les poubelles, et errer, incapable qu'elle était de trouver l'emplacement de la tombe. Et moi, à la traîne, qui suivais de loin, l'arrosoir vert se balançant au bout de mon bras. Je lisais à haute voix tous ces noms abstraits, regardant avec curiosité les médaillons avec photos. Des familles entières, au même endroit, empilées. Je compte les pierres, j'oublie, je recompte et j'arrête. Il y en a tant. Mamie m'appelle. Elle a trouvé la nôtre, la bonne, la seule qui nous intéresse. Enfin, surtout elle. Moi, je m'en fous un peu. Son père. Elle m'en parle souvent. Idéal papa qu'elle a si peu connu. J'écoute d'une oreille distraite une histoire que je crois connaître par cœur, égoïstement noyée dans le cocon de mon enfance. Va donc chercher de l'eau. Je cours jusqu'à la fontaine, verte elle aussi. Dans ma précipitation, j'ai oublié l'arrosoir. Je reviens sur mes pas, le nez rougi par le froid, attrape l'arrosoir et repars de plus belle. La fontaine, j'aime bien. C'est du bonheur, de la joie. Tourner la petite manivelle en ayant pensé à bien éloigner les jambes avant. Je m'amuse bien à la fontaine et j'y reste aussi longtemps que possible. J'ai ôté mes gants de laine, ils sont tout mouillés. Et je regarde le jet irrégulier qui s'échappe de la bouche d'acier. L'eau claironne à mes souliers, gaillarde, givrée, glaciale. Splash. À l'époque, je détestais ces journées que je croyais perdues pour le souvenir d'un arrière-grand-père hypothétique. Et je me disais qu'il avait dû exister puisque j'étais là. Cet homme droit, intègre et rigide que je détaillais avec curiosité sur les photos de famille. Mais peut-être était-ce la pose, tout simplement. Et je fuyais le plus loin possible de ce carré de marbre brut, mon arrosoir pour prétexte. Splash. C'est marrant comme il faisait toujours beau, sec et froid ces dimanches-là. Je lève la tête vers le ciel, immensité laiteuse dont le soleil éclabousse la blouse, et le contemple bouche bée, oubliant l'arrosoir qui dégueule son trop-plein d'eau, comme un ivrogne son vin. Curé, enlever les herbes folles, remettre de la terre dans l'espace réservé, sur le devant de la tombe. Elle a apporté des éponges, des chiffons, tout ce qu'il faut, de la terre qui sent fort et bon, et dans laquelle j'aime à glisser mes doigts. Et puis une grosse plante, un truc énorme, gigantesque. Elle m'appelle. Je soupire. L'arrosoir est lourd, inerte, et je le traîne plus que je ne le porte, accroché des deux mains à l'anse d'acier. J'ai les mains rouges et gelées, les yeux piquants qui pleurent. Je renifle un peu. L'arrosoir a laissé une traîne humide tout le long du chemin, comme une mèche de dynamite. Le voilà à nouveau vide. Je retourne à la fontaine en courant, souriante parmi les morts, l'arrosoir martelant mes mollets de ses sons métalliques. Splash. L'après-midi s'écoule ainsi. Il me semblait des siècles. En courses inachevées. Déchiffrage des noms de famille, coups de pied dans le gravier des allées bien entretenues, histoire de fantômes, d'aventures romanesques et remplissage d'arrosoirs. Splash. Je croyais m'ennuyer. J'ignorais mon bonheur. La tombe est là, presque à l'entrée. Je ne la cherche pas. Ma grand-mère m'a quittée. Je hais les arrosoirs.